Breakaway bingo. Oh! Tumanat, tumanat. Last four. Sila bingo pa rin breakaway. Lumayo. Sila bingo pa rin. Palitan! Last three, last three. Oo, bike ko. Oo, double oh. Oh, bata ni Tokno ito. Ano, last three. Grupo. Last three. Ay, putang na. Sila bingo pa rin yata breakaway. Sila bingo yun oh. Sila bingo pa rin oh. Sila bingo. Tuloy! Dos na lang. Yung grupo. Kuya, mabangga ka dyan, kuya! Lumapit na to. Nagkramo kasi dito. Lumigit na, mamaya mabangga. Ugo! Stop na kanya! Stop! Ben! Kapit ka, Ben! Tapos mo lang yan! Rimatean. Yes, yan! Okay, sumunod yan! Okay, kasunod yan! Ay, JJ! Ay, patay! Rimatean. Jolan! Romel Jolan, oh! Romel, tsaka si Jolan ang nanalo, bata ni Toknoy. Pare! Romel Jolan, no? Iba talaga yung manager! Manager! Ayos. Si Jolan at si Romel ang nanalo. Maganda yung laro. Ayos. Thank you, Mandaluyong.